Hello guys, bahai tongbai norok? Ayok kha khe norok kaham tongbai nai. Ang tini kaisa norok bai kok share khaina muchungo ta. Kaisa kok share khaina muchungo, mane, tamo male jeta kubui kok ta. Norok ba tamo uansukno, abo to ang sai maya do. Abono kaisa kok ang sana muchungo ta. Nije sak sak bachaima khe se kaijakna nang. Mas brum buisa kok sanai borok ba sanai no. Tamswk kwdwk khe kaijakna nai ba hwnwi. Tamo kaijakma simi de chini paithak lama ba hai de bana. Khwnadi, 20-21 bosoro se chini lama kwtal swnamjago. Lama kwtal swnamjak khe nije sak sakni uno invest bo khaina nango. Haiya khe 10 bosor pore bui nono hinmano 10 taka ni income khai phunuk le hinwi. Aphuru nwng bo afsus wngnai, jolinai, uansukmung phainai. Hai phano somoi le tei phirok phaiya. Kuno dino ya, keboni bagwi ya. Abono jora dongsani uansuk di. Din din jora le pai tongo. Tei kuno dino kharwi phano swlap glak.